Salam sehat dan bahagia, Gulo Klepo Official dengan bangga mempersembahkan cerita legenda Nusantara. Kutukan cinta di balik Danau Toba, legenda yang tak pernah tenggelam. Sebuah janji kecil yang dilanggar, memicu murka alam. Seorang nelayan, seekor ikan jelmaan putri, dan anak mereka yang tak tahu rahasia, menjadi saksi lahirnya danau terbesar di Nusantara. Tapi, apakah cinta bisa menahan gelombang takdir? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo sahabat cerita rakyat. Sebelum kita menyelam ke dalam kisah penuh air mata ini, jangan lupa untuk subscribe, aktifkan loncengnya, dan bagikan kisah ini kepada mereka yang kalian sayangi. Semoga kamu semua sehat selalu dan diberkahi rezeki yang melimpah. Hari ini, kita akan kembali ke masa silam di Sumatera Utara, saat sebuah danau belum ada, dan semua dimulai dari seorang pria sederhana bernama Toba. Di sebuah lembah subur di pedalaman Sumatera, tinggallah seorang pemuda bernama Toba. Ia adalah petani sederhana, pekerja keras, namun kesepian. Hidupnya tenang, tapi hampa. Setiap pagi, ia menanam padi dan singkong, lalu menjala ikan di sungai kecil yang mengalir jernih. Suatu hari, saat matahari baru naik dan kabut pagi masih menari di atas rumput, Toba pergi memancing. Namun hari itu berbeda. Umpannya baru sebentar dilempar. Tiba-tiba kailnya ditarik begitu kuat hingga nyaris menyeretnya ke sungai. Dengan sekuat tenaga, ia menarik kembali kailnya dan betapa terkejutnya ia. Yang muncul dari air bukanlah ikan biasa, melainkan seekor ikan emas berkilauan, begitu indah, dengan sisik berkilat seperti cahaya mentari. Ikan itu menatapnya. Toba tak bisa berkata-kata. Tapi sebelum ia sempat meletakkan ikan itu ke keranjang, sesuatu yang ajaib terjadi. Ikan itu berubah menjadi seorang perempuan cantik, berkulit cerah, dengan rambut hitam panjang dan mata teduh. Toba terdiam. Ia yakin ini adalah jelmaan makhluk langit. Wanita itu berbicara lembut, "Aku adalah putri dari kerajaan langit. Aku dikutuk menjadi ikan karena melanggar larangan ayahku. Tapi karena kau telah menyelamatkanku, aku akan menjadi istrimu dengan satu syarat." Toba, meski terkejut, merasa hatinya bergetar. Ia jatuh cinta pada pandangan pertama. "Apa syaratnya?" tanyanya. "Jangan pernah, sekalipun kau mengungkit bahwa aku berasal dari ikan. Jika kau melanggar, akan ada bencana besar yang tak bisa kau hindari." Toba bersumpah. Ia tak peduli pada masa lalu wanita itu. Yang penting, ia tak lagi sendiri. Mereka pun menikah, hidup sederhana namun bahagia. Tak lama, mereka dikaruniai seorang anak laki-laki yang tampan, namun memiliki nafsu makan luar biasa dan kelakuan agak nakal. Anak itu diberi nama Samosir. Tapi di balik kebahagiaan itu, awan gelap perlahan menggantung di langit. Waktu bergulir. Rumah kecil Toba dan istrinya menjadi saksi kehidupan yang damai. Sang istri, yang dulunya jelmaan ikan emas, berubah menjadi ibu rumah tangga yang penuh kasih. Ia merawat ladang, memasak makanan hangat setiap hari, dan membesarkan anak mereka, Samosir, dengan kelembutan. Namun, Toba mulai menyadari satu hal yang ganjil. Meski istri dan anaknya makan makanan yang sama, Samosir selalu lapar. Padi habis lebih cepat, sayur di kebun tak cukup. Bahkan ikan hasil tangkapan Toba pun tak memuaskan perutnya. Anak itu tumbuh kuat, tapi juga mulai susah diatur. Ia keras kepala dan sering lupa tugas. Kadang ia diminta mengantar makanan ke sawah, tapi malah bermain di hutan atau memakan bekalnya sendiri. Suatu hari, ibunya berkata, "Toba, anak kita mewarisi sesuatu yang tidak biasa." Toba mengangguk, tapi tak berani bertanya lebih jauh. Ia masih mengingat sumpahnya, jangan pernah membongkar asal-usul istrinya. Namun seiring berjalannya waktu, rasa penasaran dan kegelisahan mulai menghantui Toba. Ia mulai bertanya dalam hati, "Apakah anakku mewarisi sifat dari ikan?" Hari-hari terus berlalu. Samosir makin sulit diatur. Suatu siang, saat Toba bekerja keras di ladang, ia menunggu makanan yang biasanya dikirim oleh anaknya. Tapi hingga matahari tinggi,
makanan tak datang. Perutnya lapar, tubuhnya lelah, dan amarah mulai mendidih. Ketika akhirnya ia pulang, ia mendapati Samosir tertidur di bawah pohon. Bekal yang seharusnya untuk ayahnya habis dimakan sendiri. Wajah Toba memerah, dadanya berdegup keras. Ia membentak, "Kau ini anak manusia atau anak ikan? Hah? Rakus sekali seperti ibumu dulu." Tiba-tiba, dunia seperti berhenti. Angin pun seolah menahan napas. Istri Toba muncul di ambang pintu. Wajahnya pucat, matanya basah. "Kau melanggar sumpahmu, Toba." Toba tersadar, tapi semuanya sudah terlambat. Langit mendadak gelap, awan menggulung, petir menyambar. Sang istri memeluk Samosir, air matanya jatuh menyatu dengan tanah. Ia menatap Toba sekali lagi, lalu berkata lirih, "Sumpah itu bukan untukku, tapi untuk keselamatanmu." Dalam sekejap, tanah berguncang hebat. Air memancar dari bumi, deras, tak terbendung. Dalam hitungan menit, lembah tempat mereka tinggal berubah menjadi lautan luas. Sang istri dan anaknya menghilang, dan Toba hanya bisa berdiri terpaku, menyaksikan kutukan yang ia ciptakan sendiri. Langit gelap menggulung, petir menyambar dari segala arah. Suara gemuruh seperti raungan raksasa membelah bumi. Air menyembur dari dalam tanah, membanjiri sawah, ladang, dan rumah-rumah penduduk. Toba hanya bisa berdiri diam, tubuhnya gemetar, hatinya porak-poranda. Ia menyadari, sumpah yang dilanggarnya telah membuka gerbang bencana. Sementara air terus naik, ia berlari, mencari istri dan anaknya. Namun sosok keduanya sudah tak terlihat. Yang tersisa hanyalah suara gaib, samar, yang terdengar seperti nyanyian pilu. "Kutuk yang kau langgar mengalirkan air dari langit dan bumi. Tapi dari air mata kami lahirlah kehidupan baru." Lalu, air itu terus naik dan naik, menelan sawah, jalan, hutan, dan akhirnya seluruh desa. Namun anehnya, ada satu bagian tanah yang tak tenggelam. Tanah itu berada di tengah-tengah banjir besar yang kini menyerupai danau raksasa. Tanah itulah yang kemudian menjadi Pulau Samosir, tempat di mana legenda berkata, roh sang anak masih bersemayam menjaga keturunan dan tanah leluhur. Toba, yang berhasil menyelamatkan diri ke dataran tinggi, menyaksikan dari kejauhan. Ia menangis, berlutut, dan memohon ampun kepada langit. Namun semuanya sudah terlambat. Ia kehilangan istri yang ia cintai. Ia kehilangan anak yang tak sempat ia peluk untuk terakhir kalinya. Ia kehilangan semua karena satu kata yang terucap dalam amarah. Sejak saat itu, danau besar itu dinamai Danau Toba untuk mengenang pria yang pernah melanggar sumpah suci. Di tengah danau, berdirilah Pulau Samosir sebagai pengingat bahwa dari kesalahan bisa tumbuh sebuah pelajaran bagi generasi berikutnya. Orang-orang kemudian percaya bahwa danau itu adalah air mata seorang ibu dan anak yang dikhianati. Air mata yang tak akan pernah kering, yang kini menjadi sumber kehidupan bagi ribuan orang di sekitarnya. Dan setiap kali air danau beriak tanpa angin, penduduk sekitar berkata, itu ibu dan anaknya sedang berbicara, saling merindukan dalam dunia yang berbeda. Ketika air telah tenang dan badai reda, dunia yang dulu dikenali Toba telah berubah. Desa-desa hilang, sawah-sawah tertutup air, dan lembah tempat ia menanam harapan kini telah menjadi danau raksasa, biru dan sunyi. Toba masih tinggal sendiri di dataran tinggi, jauh dari tempat bencana. Rambutnya memutih, tubuhnya ringkih, tapi setiap pagi ia memandangi danau itu, mencari siluet sang istri di permukaan air, berharap angin membawa kabar dari anaknya. Namun tak pernah lagi terdengar suara mereka, hanya riak kecil dan kabut yang menyelimuti. Namun manusia selalu belajar bangkit. Bertahun-tahun kemudian, orang-orang mulai datang ke sekitar danau. Mereka membuka ladang baru, membangun rumah-rumah kayu sederhana, dan menemukan bahwa tanah di sekitar danau sangat subur. Tanaman tumbuh lebat, ikan berkembang biak, dan air danau menjadi sumber kehidupan. Legenda tentang Toba dan kutukannya menyebar dari mulut ke mulut, dari generasi ke generasi. Namun cerita itu tidak diceritakan dengan dendam.
Mereka menyebut Danau Toba bukan sebagai kutukan, tapi sebagai warisan air mata kasih, sebuah berkah yang lahir dari penyesalan terdalam seorang manusia. Pulau di tengah danau itu dinamai Samosir, mengikuti nama sang anak. Di pulau itulah berkembang peradaban Batak. Rumah-rumah adat berdiri dengan atap melengkung seperti perahu, ukiran khas Batak dipahat di kayu-kayu suci, dan tarian-tarian seperti tortor dilantunkan untuk menghormati leluhur. Toba tidak pernah terlihat lagi. Sebagian percaya ia meninggal dalam kesunyian, yang lain berkata ia berubah menjadi batu di atas bukit, menjadi saksi bisu yang tak pernah berpaling dari danau. Namun bagi orang Batak, Toba bukan hanya orang, ia adalah lambang manusia biasa, yang bisa salah, bisa menyesal, dan bisa menjadi pelajaran bagi yang hidup sesudahnya. Danau Toba kini menjadi simbol kekuatan dari sebuah cerita. Cinta yang begitu dalam, kesalahan yang tak termaafkan, dan harapan yang tetap tumbuh dari air mata. Pulau di tengah Danau Toba itu bukan sekadar daratan. Ia adalah jantung dari cerita, pusat dari legenda, dan tempat yang dipercaya sebagai tempat bersemayamnya jiwa Samosir, anak dari manusia dan makhluk langit. Dalam cerita yang diwariskan oleh para tetua, Samosir bukan anak biasa. Ia adalah simbol dari dua dunia, langit dan bumi, air dan daratan, kutukan dan berkah. Darahnya mengalirkan keteguhan seperti ayahnya, tapi jiwanya seluas dan sedalam danau tempat ia tinggal. Orang Batak percaya bahwa Pulau Samosir bukan hanya terbentuk dari peristiwa alam biasa, tapi dari jiwa yang memilih tetap tinggal untuk menjaga tanah leluhurnya. Maka dari itu, pulau ini dijaga dengan penuh rasa hormat. Di atas tanah Samosir, berdiri banyak peninggalan leluhur. Batu Parsidangan tempat raja-raja Batak memutuskan keadilan. Museum Huta Bolon dengan peninggalan ratusan tahun. Rumah-rumah adat yang tidak hanya untuk ditinggali, tapi juga menyimpan roh keluarga. Masyarakat Batak percaya bahwa keturunan Samosir harus menjaga keselarasan antara alam dan manusia. Maka mereka hidup selaras dengan danau, memanfaatkan airnya, tetapi tidak pernah serakah. Mereka mengambil hasil hutan secukupnya, dan mereka pantang menyombongkan diri. Sebab mereka tahu, satu kata yang tak dijaga bisa membelah bumi. Satu amarah yang tak terkendali bisa menghapus cinta. Anak-anak Batak sejak kecil diajari legenda Danau Toba bukan hanya sebagai cerita sebelum tidur, tapi sebagai ajaran hidup, menjaga janji, menghormati orang tua, dan jangan pernah lupa asalmu. Nama Samosir pun bukan sekadar nama. Ia adalah kehormatan. Jika seseorang diberi nama itu, berarti ia membawa harapan agar bisa menjembatani dunia yang berbeda. Seperti anak dari langit dan manusia yang hidup untuk menyatukan warisan. Dan ketika seseorang berdiri di tepi Pulau Samosir, melihat ke air dan merasa damai, banyak yang percaya bahwa itu adalah jiwa Samosir yang sedang tersenyum, menemani mereka, membisikkan bahwa semuanya akan baik-baik saja. Kini, ratusan tahun telah berlalu sejak Toba melanggar sumpahnya. Tapi Danau Toba tetap ada, membentang megah di tengah tanah Batak, seperti cermin raksasa yang menampung langit dan memantulkan jiwa masa lalu. Setiap tahun, ribuan orang dari berbagai penjuru dunia datang untuk menyaksikan keajaiban ini. Mereka tak hanya datang untuk menikmati pemandangan, tapi juga untuk merasakan kedalaman cerita di balik air yang tenang. Ketika kabut pagi menggantung di atas danau, dan matahari perlahan menyembul dari balik bukit, danau itu seolah berbisik, "Aku bukan hanya air. Aku adalah air mata, cinta, dan warisan. Aku menyimpan cerita manusia." Penduduk di sekitar Danau Toba masih menghormati leluhur. Mereka menari tortor di upacara adat, menyanyikan ulos dengan penuh hikmat, dan menyambut tamu dengan horas, sapaan hangat yang berarti lebih dari sekadar halo. Di tengah kemajuan zaman, legenda Toba tetap hidup. Di sekolah-sekolah, anak-anak masih diajari kisah ini. Di rumah-rumah, kakek nenek masih membisikkan pesan. Jaga lidahmu, hargai janjimu, hormati yang kau cintai. Dan bagi kita, generasi sekarang, kisah ini bukan hanya dongeng. Ia adalah cermin bahwa manusia bisa melakukan kesalahan, tapi juga bisa belajar, memperbaiki, dan memberi makna baru dari luka lama. Danau Toba, hari ini,
bukan hanya sebuah lokasi di peta. Ia adalah tanda bahwa dari kehancuran bisa tumbuh kehidupan yang lebih indah. Jika suatu saat kamu berdiri di tepi Danau Toba, lihatlah ke permukaannya. Jika kamu beruntung, mungkin kamu akan merasakan kehadiran Toba, Samosir, dan Sang Ibu, yang kini tidak lagi bersedih, tapi mendoakan agar manusia tidak lagi mengulang kesalahan yang sama. Sahabat pembaca, kisah ini telah membawa kita dari keindahan cinta pertama, ke pahitnya pelanggaran janji, hingga lahirnya keajaiban yang kita kenal sebagai Danau Toba. Legenda ini mengajarkan kita bahwa cinta itu bukan sekadar perasaan, tapi juga tanggung jawab. Sumpah bukan sekadar kata, tapi ikatan suci. Dan warisan sejati adalah nilai, bukan hanya tempat. Terima kasih telah mengikuti kisah ini hingga akhir. Jika kamu merasa cerita ini menyentuh hati, bagikanlah pada orang terdekatmu, agar legenda ini tidak tenggelam, seperti desa-desa di dasar Danau Toba, tapi tetap hidup, dalam lisan, dalam tulisan, dan dalam hati. Horas. Sampai jumpa di kisah rakyat Nusantara selanjutnya. Semoga kamu selalu sehat, panjang umur, dan diberi hati yang setia menjaga janji. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.